Sindarakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Lunes po ngayon, pitsa 20 sa bulan kan Abril 2026. Ini po ang Bareta alas 7 asin sa headlines ito yung darakulang mga bareta. Sa lado lokal, pag-amyendar sa Oil Deregulation Law, pinaka-importanting lakdang na dapat gibuhon bilang proteksyon sa nasyon kontra sa biglaan na pagitaas kang presyo ng petrolyo sigon kay Ako Bicol Party List Congressman Alfredo Garbin Jr. Inaprubaran na 300 pesos na electricity subsidy para sa mga ligaspenyo automatikong ibabawas sa Aleco bills sa oras na maaprubaran na kan sangguni ang panalawigan ang propwesto na ipinasar kan sangguni ang panglungsod kan Ligaspi. Albay Provincial Agriculture Office siniguro na sufisyente pa ang supply ng establi pa ang presyo ka mga produktong agrikultural sa probinsya ni Albay. Distribusyon in seedlings, prioridad kan gobyerno probinsyal kan Albay. Sa Bareta sa lado nasyonal, Czech Ministry of Justice warang info sa pag-aresto kay dating Congressman Zaldico. Video message ni dating Congressman Zaldico naglalakop sa social media. PhilHealth nagpagirumdum na pwedeng makapag-avail ng benefit package para sa heat-related illnesses sa tahaw kan dry season. Kamara de Representantes, posibleng pagbotohan na ang VP Sara Duterte impeachment sa Mayo. Sa ibang nasyon, Iran nagsayuma ng magpadara ng negotiating delegation sa Pakistan. Baretang Sports, Lakers, pinamarangkalan Rockets sa primerong paggana sa playoffs. Mga tugang yan po ang headlines ng darakulang mga bareta. Unyan pong aldaw na ininin Lunes, Abril 20, 2026 sa Bareta alas 7. Asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardila Daing Iba. Ngunyan sa detalles ng mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa detalles kang bareta, siniguro kan Albay o kaya nagtutubod si Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na ang pag-amyendar sa Oil Deregulation Law ang pinakang importante na lakdang na dapat gibuhon tanganing maprotehiran ang nasyon sa biglaan na pagitaas kang presyo kang petrolyo lalo na ngunya na panahon kan krisis. Sigong kay Garbin, kaninapot niya ang Department of Energy o DOE kung anong-anong emergency legislative amendments ang napigrekomendar kanahin siya para masimbagan ang padagos sa pagitaas kang presyo kang petrolyo, ang kasimbagan kanahin sa UN inventory disclosure, anti-profiteering triggers o ang paramentas na suspensyon kanig sa taxes and VAT adjustments para sa produktong diesel. Sinabi man ni Garbin na puwer sa pag-amendar sa Oil Deregulation Law, ipigsusulong man kanahin siya ang polisiya may kinalaman sa unbundling asin pagpapahiwas nin diretso o kaya sa diretso kan DOE sa industriya. The Department of Energy has no power to put up a price cap sa panahon ti crisis. Nagkakaigwak ni sort of a cartel kung to the detriment and sufferings of the consumers and always for the benefit of these oil companies. So it's high time na amendaran tanin ng oil deregulation law. Tanganing ang satuyang gobyerno igwaki poder asin otoridad na magkontrol kang presyo lalong-lalo na sa panahon kang crisis. Ang payag ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Direkta sa Albay Electric Cooperative o Aleco, asin ibabawas sa gabos na mga bayadan kan mga konsumidores. Ang inaprubaran sa sangguniang panglungsod kan Ligaspi na propwestong 300 pesos na electricity subsidy para sa Ligaspenyo, asin
pigahalat na sanang maaprubaran sa probinsya. Sigun kay Legazpi City Mayor Sham Ismail, nasa 44,000 na mga konsumidores ang matatawan kan ayuda in kaso maaprubaran sa sangguniang panlalawigan. Sinabi kan opisyal na katuyuhan kan lakdang na matabangan ang mga konsumidores na warang kinakaipuhan pang pila o anuman na rekisitos. Ang nasabing programa sarong subsidiya kan lokal na gobyerno sa taho ka na eksperyensya ang krisis asin sa seguridad kan mga Legaspeños. Mientras tanto, siniguro kan Albay Provincial Agricultural Office o APAW na sufisyente pa ang supply mantang istabli pa ang pamresyuhan ka mga produktong pang-agrikultura sa Albay sa taho ka nagkapadagos na krisis sa nasyon dahil ang kantensyon sa Medio Oriente. Sa entrevista kan DCGB News kay OIC Albay Provincial Agriculturist Daryl John Vinconsejo kan nagkaiguan ng reactivation kan Price Coordinating Council, nag-reactivate man kan Agriculture Extension Unit sa saindang opisina sa pagkipagtabangan sa mga lokal na gobyerno para ma-monitor sa mga supply kan produkto. Katuwang kan ahensya ang Department of Trade and Industry at iba pang concerned agencies sa minaduman ang opisyal na igwaman ng mga produkto na nag-itaas ang presyo siring kan chapsuy ingredients dahil man ini makontrol kan ahensya alagad piging ganyan ang publiko na magtanom. Sinabi ni Ben Consejo na matawan na ahensya nin libreng seedling para makapagtanom sa mga karungan ang publiko bilang pagsiguro kan food sufficiency. Dakol man ang sa tuyang mga high-value crop farmers and sa iba nga ning mga dating rice farmers naglipat sinda sa pagkulture kini mga gulayon. And tango niya nahiling ta po na okay pa man po ang tuyang mga supply. We have continuous monitoring po sa mga local government units sa mga saudan po ninda. We will coordinated permi po sa Department of Agriculture for any hakbang po na pwede tang gibuhon. Ang payag ni OIC Albay Provincial Agriculturist Daryl John Vinconsejo sa entrevista kan DCGB News. Prioridad kan gobyerno probinsyal kan Albay ang pagdistribuer nin seedlings asin pataba sa mga kaharungan asin mga interesadong individual na gustong magpoon sa pagtanom. Sigun kay Albay Governor Noel Rosal, ang nasabing programa papanginotan kan Albay Provincial Agricultural Office o APAW sa pamamayo ni OIC Provincial Agriculturist Daryl John Buenconsejo na may katuyuhan na makapaghatod din suporta para sa mga Albayano. Sigun kay Rosal, dakulaan magiging pakinabang kan programang ini para sa mga albayalo o albayano lalo na sa tao kan pigahampang na krisis epekto kan padagos na pagtaas kan presyo kan produktong petrolyo dahilan sa tensyon sa Medio Oriente. Sinabi kan gobernador na ang pagtatanom sarong epektibong paagi para masiguro na magkakaniguan supply kan pagkakan asin mabawasan ang pang-oral daw na gastos. Mientras tanto, natapos na ang Register Anywhere Program o RAP kan Commission on Elections. Sigon kay Albay Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bobunaw, ginibo ang RAP activities sa ground floor kan SM City Legazpi, taganing magresibi ni mga applications para sa reactivation kan registration records. Kamautan kan aktibidad na mairani ang publiko sa publiko ang pagkaparehistro para sa new registration, transfer, correction of entries asin reactivation. Sinabi ni Bunaw na importanteng makapagrehistro, kaganing makapagpartisipar sa barangay asin sagunang kabataan elections sa Nobyembre 2 ngunyan na taon. 240,000 pesos kantidad nin ilegal na droga ang nakumpiskar kan ginubatan PNP asin iba pang mga otoridad sa sarong high-value individual sa ginibong buy-bus operation ka nakaaging aldaw sa ginubatan Albay. Sigun sa impormasyon, namidbid ang suspect na si alias Joe, 37 anyos, residente ka nasabing munisipalidad, na naarestar matapos magbakal nin ilegal na droga sa sarong undercover na pulisya. Nakumpiskar sa iyan tulong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman in pinagtutubudang shabu na may gabat na 30 gramo. Ang suspect ang presenteng nasa kustudya kan ginubatan PNP para sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Mientras tanto, 15 delinquent employers sa Legazpi City ang binisita kan Social Security System o SSS Legazpi branch katakod kan Run After Contribution Evaders o RAISE campaign kan nakaaging mga aldaw. Sigon kay SSS branch head Jogar Tosok, 63 na mga obrero ang matatabangan kan ginibong lakdang na may sobra 1.8 milyon pesos na pinaglalauman na collectibles. Sa nasabing numero, 5 employers ang may non-remittance of contribution
contribution mantang 10 employers man ang may empleyadong dai na i-report asin na-register sa SSS. Dagdag pa nitusok ang aktibidad, regular nilang pinagigibot ang aning matabangan asin magiyahan ang mga employers asin mga empleyado na nangangaipuhan in tabang kan SSS. Bukas para sa 50 mga kalalakihan edad 12 pa itaas ang pinag-oopresir na libreng tuli kana Piuduran Memorial District Hospital sa Mayo 22. Sa anunsyo kan manihamiento kana Piuduran Memorial District Hospital ang aktibidad ang parte kan Albay in My Heart Circumcision Caravan. Maawot kaini na makapagtaon ni libre asin ligtas na pagtutuli para sa mga kalalakihan sa lugar. Sa tuyang police report, 874,000 o 884,000 pesos na kantidad ng illegal na droga na kumpiskar kang PNP Bicol kay bana na aniba pang mga otoridad sa ganibong intelligence-driven joint anti-drug operation sa Milaor, Camarines Sur kanakaging aldaw. Sigong kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda na arestaran sa rong suspect 31 anyos na residente kang kanaman Camarines Sur. Sigon man sa impormasyon, nagpabakal ininin sa rong heat-sealed transparent plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu, may gabat na 25 gramo sa sarong police posture buyer kasalida ng 50,000 pesos. Sama sa rarong pang-investigasyon kang pulisya na diskubre ang duwang heat-sealed transparent plastic sachets asin sarong nakabugkos na transparent plastic bag na naglalaman ng pigtutubudang shabu na may gabat na kabilugan na 130 gramo. Sa presente na sa kustodya na Milaor PNP ang suspect para sa custodial investigation asin inquest sa pagbayular kan Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nadiskubre kan mga otoridad ang pinagtataguan nin mga armas asin iba pang kagamitan kan pinagtutubudan ng miyembro nin New People's Army o NPA sa ginibong intelligence-driven operation sa Bulan, Sorsogon. Sigon sa mga otoridad, nadiskubre sa lugar ang tulong short magazines para sa M16 rifle, 50 pidaso nin bala nin caliber 5.56 mm, sarong Motorola radio, sarong improvised explosive device o anti-personnel mine, asin iba pang personal na mga kagamitan. Sa presente, nasa kustodya na kan 22nd Infantry Battalion, 9th Infantry Division, Philippine Army, ang mga na-recover na war materials kung saan nakatalaan ining i-turnover sa 19th Explosive Ordnance Disposal Team para sa magkakanigong disposisyon. Mga tugang primerong partiyan, gusto yung Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang mga Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugtagang kampanahon, makalis lamang bukay ni. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit.
Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens. As a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. We also offer summer classes for all levels. First batch starts on May 13, 2026, and the second batch on June 3, 2026. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Call 052-483-4488 or email sisofl01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. Hanap mo ba'y kaping masarap na healthy pa? Pinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng base at galing ng horsetail extract, pampaganda ng buhok, green tea, pampababa ng blood pressure, ashitaba for good digestion, turmeric at iba pa. Sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. DZGB Barreta alas 7. Sa detalye sa Barreta sa lado nasyonal, sa tahaw ka mga report na ikinaraman sa pagkakadakop kay dating ako Bicol Party List Representative Saldico, ipinahayag ang Minister of Justice kan Czech Republic na wala pa sindang na-receiving opisyal na kumpirmasyon may kinaraman digdi. Nasarong statement ay pinadala sa Czech News Agency. Sinabi ng Ministry spokesperson Marketa Androva na pinagkauron paninda ang sindang mga autoridad. Ang pahayag din ni kasunod kan anunsyo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na nadakop na si Ko asin sa ngunyan, pigsasabing nakadetenir sa Prague. Si Ko iyo ang pigkukonsiderar na fugitive from justice matapos magpaluwas ng arrest warrant ang Sandigan Bayan kontra sa iya na ang dating kongresista sa mga kasong plunder asin malversation may kinaraman sa multibillion peso na flood control scandal sa nasyon. Matapos ang 4 na bulan sa giraray na nagbutwa ang video message ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldico, kung saan sinabi kaini na ibubulgar niya ang gabos na sa iyang naaraman sa anomalya sa flood control projects. Magigirumduman ang nagpaluwas nin serye nin video messages ni Ko sa ultimong parte kan 2025 kung saan pigdetalye kaini ang mga deliveries nin male-maletang kwarta sa harong ni dating House Speaker Martin Romualdez asin maging kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Siring man bilang napundo ang pagpapaluwas nin video messages ni Ko asin kan Domingo sa giraray nagluwas sa social media ang sa iyang bagong mensahe mantang nakatukaw kung saan sa iyang likudan may logo na may nakasurat na Puliche
Czech Republikie. Si Ko napabareta na nasa kustudya ngunyan kan Czech Republic Police matapos ining maaresto dahil sa kawaranin travel document kan balon kaini na maglaog sa Germany. Sa mensahe ni Ko, sinabi kaini na saro siya sanay imbwelto sa flood control project asin sa ngunyan nasa kustudya na asin pauli na sa Pilipinas sa irarom kan mga autoridad. Dai na siya masilensyo asin handa na siyang ibulgar ang gabus niyang naaraman nin bilog na katotohanan kan proyektong ini. Ibubulgar niya kung paano nangyari ang sistematikong pang-abuso sa pondo ka nasyon, asin kung si Isay ang mga nasa likod kaini, kaibahan ang duwang halangkaw na opisyal kan gobyerno na figsasabing pundaran kan korupsyon. Sinabi pa niya na kapag naghampang siya sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamamayuhan ni Senate President pro tempore Panfilo Ping Lacson, ilalaglag niya gabos asin daing itatago. Kung katrukis kaini pagkakapreso, sinabi kan dating kongresista na handa siyang panimbagan ini basta kaibahan niya sa paninimbagan ang mga tunay na mastermind. Sa ibang bareta, nagpagiramdam ang Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth sa mga miyembros kani na pwedeng makapag-avail ng benefit package para sa heat-related illnesses sa takaw kamainit na panahon. Sigon sa PhilHealth, posibleng ma-avail ang benefit packages para sa common summer as in heat-related illnesses sa accredited na ospital kan PhilHealth sa bilog na nasyon na magkakatabang para mabawasan ang gastos gikan sa saliring bulsa kan mga pasyente. Para sa heat stroke, heat exhaustion, heat collapse, heat cramp, as in sunstroke, pwedeng makakuha ng 12,675 pesos na benefit package. Para man sa heat fatigue, as in iba pang epekto kaninit, as in light o liwanag, 18,000 pesos, 135 para naman sa katamtaman sa kung sa seryosong dehydration ang pwedeng makuha nin 7,800 na benefit package. Para sa varicella chickenpox na warang komplikasyon, 7,800 sa typhoid fever, 19,500 para sa sore eyes, conjunctivitis, 16,575 pesos, infectious disease diarrhea, acute gastroenteritis, 11 pesos 700 pesos o kaya 11,700 pesos asin kapag nagkaigwa ng toxic effect sa contact na sira asin iba pang marine animals arog kan jellyfish, sis anemone, shellfish asin starfish, 11,115 pesos. Ipinagaramdam kang PhilHealth na sakop kan outpatient emergency care benefit package and emergency healthy needs arog kan heat-related asin iba pa na pwedeng ma-avail sa accredited level 1 to 3 na hospital. Sigung kay PhilHealth President asin CEO Director o Dr. Edwin Mercado na nakahanda na siya para putiran ang lambang Pilipino sa pagikan pagsiguro na available ang benefit packages sa inman sinda asin anuman na panahon. Posibleng matapos na kan House Committee on Justice ang pagsiirip sa mga ebidensya asin testimonya kan impeachment complaints kontra kay Vice President Sara Duterte sa Abril 29 asin magboto na kung igwang probable cause. Tanganing ipadara na ini sa Senado na iyo ang makonduktanin pagdangog. Sigun kay Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adyong, sarong miyembro kan Justice Panel na ang desisyon kan komite isasalang sa plenaryo kan Kamara de Representantes. Sa Mayo 4, mabuelta na sa sesyon. Sinabi ni Adyong na ang chairperson kan komite na si Batangas Representative Jervil Luistro ang piglalaoma na mag-sponsor kan committee report sa plenaryo na iyo ang magiging senyal kan panibagong deliberasyon. Kapag nagbotohan, kakaipuhan nin dai mababa sa 1/3 o 106 sa 318 na miyembro kan Kamara para maipadara ang articles of impeachment sa Senado na iyo ang igwang mandato sa irarom kan konstitusyon para magkondukta nin pagdangog. Sa dagdag niyatong baretang nasyonal, ipinag-insistir kan Digital Pinoy na kaipuhan sa bayanin full digitalization ang pinakusog na kampanya kontra sa fixers kan Land Transportation Office o LTO.
tangianing dagos ng makurtaran illegal na aktibidad. Tinawanin doon kay nina apisar kan importante enforcement operations bako ini sufisyente kung bako matanos ang mismong sistema kanaen siya sigung kay Ronald Gostilo, campaigner kan Digital Pinoys na mantinidong ugat kan fixers ang magulbul na proseso kakulangan sa transparency asin bako malinaw na mga patakaran. Dahil digdi binusol ninda ang implementasyon kan end-to-end online transaction, real-time tracking, cashless payments asin automated verification tanganing mabawasan ang pagkakataon ni na korupsyon. Siring man, tinawanin doon na dapat maging malalauman asin accessible ang mga digital platform. Kung padagos anayin aberiya sa sistema, posible pa magirarin na umasa ang publiko sa fixers. Pigar kami darman kan grupo at mas makusog na internal monitoring asin paninimbagan sa laog kan LTO laban sa mga empleyado na imbolto sa illegal na aktibidad. Nangapudan man ang ini sa publiko na di ay makipagtransaksyon sa fixers asin i-report ang anuman na klase nin korupsyon. Kukumbinsi ron kan grupong Manibela aniba pang transport group na magsabay sa gigibuhon nindang tigil pasada ngunya na semana. Sinabi ni Manibela President Mar Valbuena na enot niyang kakahurunon ang grupong Piston na enot nang nagpahayag na magkondukta nin transport strike sa Abril 21. Kaipuhan niyang kahurunon ang nagkaperang transport group tanganing magbiyo nin puwersa para sa mas mahiwas na tigil pasada. Mawot kan sa iyang tigil pasada na karampagon ang gobyerno para maibalik sa dati ang presyo kan petrolyo. Nahadit man ining matabuna na ang issue sa kinakaatubang na krisis sa petrolyo matapos maaresto si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Enot kay ni sinabi ni Valbuena na posibleng magdurar nin duwa sagkod sa tulong aldaw ang gigibuhon nindang transport strike poon sa Abril 21. Bagatugang para po sa tuyang bareta sa ibang nasyon. Asin sa laro ni Karaloti Sports, nasa linya si Nicole Angloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Sir Mar, good morning sa mga paraantabay. Dahil pang desisyon ng Iran na magpadala ng negotiating delegation sa Pakistan sa kung existido ang sarong naval blockade sa Strait of Hormuz sigon sa report kan Tasnim News Agency. Sigon sa report, na mapartisipar ang Tehran sa mga nakatalaan na negosasyon sa ceasefire sa Islamabad kundi ang unahalion ang nasabing blockade. Sa ibong kaini, inanunsyo ni US President Donald Trump na maabot sa Pakistan ngunya na Lunes ang mga representante kan Amerika para ipagpadagos ang huroron sa Iran. Siring man day niya pinag-unambitan kung si isay na opisyal ang mapartisipar asin wara pang pahayag gikan sa White House asin sa opisina ni US Vice President J.D. Vance. Sa sarong post sa social media, inakusaran man ni Trump ang Iran na nagbalgar sa ceasefire agreement matapos ining magpaputok nin bala kan Sabado sa Strait of Hormuz. Sa lado kan Karawato Sports, naging epektibo ang Los Angeles Lakers sa indang opensa matapos makapagrehistro ng 61% na field goal percentage at 53% gikan sa 3-point range dahilan para makuhaan sa indang primerong gana sa Western Conference NBA Playoff Games. Mientras na nadipisilan ang Houston Rockets na makasabay matapos makapagrehistro sana ng 38% na shooting at 33% gikan sa long range. Nanganot para sa Lakers si Luke Kennard na nagkamado ng 27 puntos, 4 na rebounds sa 10 assist. Matanag ang bagman si LeBron James ng 19 puntos, 8 rebounds sa 13 assist. Mantang nagpahiling man ng kusog na depensa si DeAndre Ayton na nagrehistro ng 19 puntos asin 11 rebounds. Sa kombinasyon kan makusog na shooting asin balancing kontribusyon gikan sa indang mga pangenot na players. Matarayong po na naiselyo kan Lakers ang sa indang primerong gana sa serye laban sa Rockets natapos ang kawat sa skor na 107-98. Iyan ang detalyes kan bareta sa lado karibang nasyon as in sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Makatugang para po sa kamugtangang kampanahon na sa linya man si Sir Ariel Samudjo kapag asa Ligaspi. Sir Ariel, good morning. Please come in. May naaga po. Kung sa tuyang weather forecast ngunyan na aldaw ng Lunes, ridge kang high pressure area ang nakaka-apekto duman sa extreme northern Luzon. Digdi man sa Kabikulan, sa maghapon nila lauwan man, ang mainit pa man giraray na panahon, alagad igwaman inasahan mga tsansanin, mga pulupulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol lalo na sa hapon o sa bangki. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa norteng sirangan hanggang sa sirangan ang mga matean,
na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang antas kang heat index kung yun na aldaw di sa Kabikulan, pwede man mag-abot sa 33 to 37 degrees Celsius. Ang saldang, nagsirang alas 5:29 nin aga, masulno pa dyan alas 5:58 nin hapon. Halidigi sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Thank you, Sir Ariel. Mga tugang inapang kabilugang sa tuyang bareta alas 7. Mga baretang tinipan na sing kinalap sa DCGB Newsbase sa nakalis na 12 oras. At pagkanang po ka nakatuwang niya sa pagsurat ka mga bareta, Jenny Vallaran, asinman si Nicole Ann Gloriani, Lado Technical, Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez, asin siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Benji Dapogi. Good morning man kay Manay Agnes Mape and Madam Amada Esplana. Thanks na tabi po. Yan. Tiring man si Nolias Ranel. Good morning. Si Agpitit. Jelvi. Good morning po. And Kuya Bob Gandano, good morning. Sir Jerry Laranya, dyan po sa LA Drive. Dito naman si Ate Sally. At saka si partner King Rinaldo. Good morning po tabi, dyan po sa Bangkiruan. Sir Jeff Santos dyan sa sa Queenstown, Australia. Asin si Sir Arvin Balaoro dyan mga tugang sa Dubai. Yan, and Joseph Nares, good morning man. And siyempre si Ma'am Pita Pacres, Diyos maray na agad at tabi. At sa kabas po nakaantabay sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB 729 kHz pitang ka mga radyo sa AM band, at sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balon. Ako man po si Mardela Dengiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Ako na po masunod ang apot. Pag-iriba si ako. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.